بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, бусалба йижарий. Вайна тахана хьахо лууш дерг, дийца лууш дерг а биррул валидайн, ден-нанна дика хилар, ден-нанна муьтӀахь хилар бохург ду. Вай и хӀунда хаьржина аьлча, денна бохург санна вайна хезаш, денна бохург санна вайна гуш ду доьзална а, дена-нанна а юкъахь йолу юкъаметтиг, и муха лелош ю, дика берш карабо иза юкъахь, дика боцурш карабо. Иза хьехар а ца деш, дуьту хьал дац и. Дена-нанна дика хила бохуш, доьзална хьехар дар а тамашийна хӀума ду, хала хӀума ду, хӀунда аьлча хьехар дан оьшуш хӀума дацара иза, доьзална ша воккха хилча муххале а хаа дезаш дара, ша царна муьтӀахь хила везий, дика хила везий. АллахӀал тӀаьхьа оцу доьзална дика дина цхьа а вац, да-нана доцург. Шена дика динчунна вон хилар иза къонахчаллех а дац, я ийманах а дац, я динах а дац. Цундела дена-нанна дика хила бохуш доьзална хьехар дар иза хала хӀума ду, чолхе хӀума ду. Лега, АллахӀан, хьо кхоьллинчунна, хьайна рицкъ луш волчунна муьтӀахь хила, Ӏеса ма хила бохург санна, цунна хьехар дар санна, хала хӀума ду доьзалхочунна хьехар дар. АллахӀ ша кхоьллиний хууш, цо рицкъ луш дуй хууш, оцо санна шена дика болх бина цхьа а воций хууш волчу стаге хӀун дуьйцур ду, цуьнга муха эр ду, цунна хӀун аьлла хьехар дийр ду и кхеташ ца хилча? АллахӀан ша муьтӀахь хила везий а, цунна ша шукур дан дезий а, цунна хууш ца хилча. Цундела и ши агӀо шиъ халчу агӀонех ши агӀо ю. Дала, Джалла Джалалуху, Ан-Нисаъ бохуш долу сурат тӀехь, зударий аьлла цӀе тиллина сурат ду иза, и цӀе йолуш. Оцу сурат тӀехь 36-гӀа аятехь боху доьзале: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا», бохуш аят ду. Шена хьажа луучунна, Ан-Нисаъ сурат ду и, доьалгӀа сурат ду и Къуръан тӀехь. Аят, вай ма-аллара, 36-гӀа ду. Цуьнан маьӀнинга хьовсур ду вай. «واعبدوا الله», бах Дала, шен лешка бах, доьзале бах. «واعبدوا الله», АллахӀ цхьаъ ве. АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа деш ду и Ӏибадат, лолла. АллахӀ цхьаъ вина а воцуш, я и цхьаъ вар цуьнан галдаьлла а долуш, цо Ӏибадат дичи и пайде дац, АллахӀ цӀена цхьаъ вар цуьнца накъост воцуш нийса хилчи бен. Цундела Ӏеламнаха «واعبدوا الله», АллахӀан Ӏибадат де бохуш долу дош, и омру «وحدوا الله», АллахӀ цхьаъ ве бохучу маьӀнинга дина. АллахӀа ша цхьаъ ве бах, иза АллахӀан вайгара уггар дукха дезаш долу хӀума, чӀогӀа лууш долу хӀума ду иза, цундела цо хьалха даьккхина. «واعبدوا الله أي وحدوا الله», АллахӀ цхьаъ ве. «ولا تشركوا به شيئا», АллахӀ цхьаъ ве аьлчи тоьаш дара, накъост ма ве цуьнца, цунах терниг цхьа а вац шуна, цунна юххе цхьа а ма хӀиттаве, цунна юххе цхьа а ма тийса боху маьӀна дара цуьнан. ХӀетте а Дала и чӀагӀдеш: «ولا تشركوا به شيئا», цхьа а хӀума оцу АллахӀаца накъост ма ве, цуьнга ма нисве бах. Иза АллахӀана, вай ма-аллара, юха вайгара уггар дукха дезаш долу Ӏибадат ду. Цунах а хӀоьттина, ша уггар чӀогӀа вайна тӀедиллина, вайга аьлла долу, вай ца дича ца довлуш долу, вай и дича бен ялсаман гӀун доцуш долу хӀума вайна билгал динчул тӀаьхьа, оццул коьрта долчу оцунах хӀоьттина Дала: «وبالوالدين إحسانا», дена-нанна дика хила луш аьлла. дика хилалуш, муьтӀахь хилалаш аьлла, ша цхьаъ вар хоьттина и. Ӏеламнаха АллахӀа ша цхьаъ вар хоьттина, ден-ненан муьтӀахь хилар, дика хилар, доьзал. И хуттур дацара Дала, иза доккха хӀума дацахьара, и кӀезиг хӀума делахьара, ша цхьаъ варна юххе ден-ненан дика хилалаш аьлла, сиха кхин хӀума юккъе а ца дуьллуш, кхин хӀума а ца далош, и эр дацара боху. Доккха долу дела, коьрта долу дела, ца дича доккха къа долу дела, аьлла ду и. АллахӀ цхьаъ ца вичий, къа ду доккха, ас тӀехь и лахь тоба а ца деш, жоьжахати тухур волуш. Иштта ден-ненан муьтӀахь хилар ду доккха хӀума, Далла хила лууш хӀума ду и вайгара. И доккха долу дела, ша цхьаъ варна юххе диллина Дала и. Оцо хоуьйту, иза доккха хӀума хилар, юха леррина лело дезаш хӀума хиларра, и кӀеззиг хӀума, жима хӀума а ца хиларра, доьзална иза атта хета ца дезий, кӀеззиг хета ца дезий, жима хета ца дезий. Деца-ненаца вухахьа валар, царна муьтӀахь ца хилар, царна дика ца хилар, иза мел даьржина делахь а, кӀезиг хета мегар дац и, жима хӀума хета мегар дац и. КӀезиг хӀума долу дела даьржина и, дай хӀума долу дела, дорах долу дела даьржина и, доккха хӀума дац иза аьлла хета мегар дац доьзалхочунна. Доккхачу къинна кӀел воьдуш ву, ден-ненан муьтӀахь воцуш волу, дика воцуш волу, уьш белхош волу, церан сагатдеш волу доьзалхо. Цул тӀаьхьа Дала вай иштта дика хила дезаш а, вай цаьрца юкъаметтиг лело езаш а, гӀиллакх лело дезаш а болу нах багарбина, да-нана чекхдаьллачул тӀаьхьа. وبذي القربى, гергарчу нахаца а хила иштта дика. Гергарчу нахаца а хила, ненан агӀор гергара хилийла уьш, ден агӀор гергара хилийла уьш, цаьрций дика хила боху вайга. Иза и зил-къурба бохург я гергара нах бу уьш, шичой, махчой, массо а агӀор, я хьуна лулахь Ӏеш волу, бусалба вацахь а, лулахо ву и. Цунах аьлла боху Ӏеламнаха зил-къурба, гергарлонан да аьлла, гергара стаг аьлла. Ӏеш хьуна юххехь верг, бусалба вацахь а, аьлла, и маьӀна дина цуьнан. Башхо лаьцна бусалба хилчий а, керста хилчий а лулахо ву иза, оцуьнан хьакъ талхо бусалба стага мегаш дац, иза ларван везаш ву. Цуьнан хьурмат дан дезаш ду, цуьнца гӀиллакх лело дезаш ду, и керста велахь, цуьнца лело дезаш долу гӀиллакх цхьаьна етталуш лело деза бусалба стага. ХӀара ас шеца гӀиллакх лелийча бусалба хир вац те, хӀокхунна бусалба хила дагадогӀур дац те, со бахьана долуш ялсамане гӀур вац те хӀара аьлла, оцу ниятаца лело деза цуьнца лелош долу гӀиллакх, цуьнан хьакъ лардар, лулахаллин хьакъ. Цуьнан керстаналлина реза а волуш, цо лелош долчу хьарцахьа хӀуманашна реза а волуш лелор дац иза, и бусалба хир вац те аьлла, и ният а долуш, цунна и бусалба дин хазда а, марздалийта а, хазачу суьртахь гайта а лело дезаш ду оцу керста стагца, и лулахь велахь, цуьнца лелош долу гӀиллакх. Юха вагарвина Дала вай ларам бан безаш, вай юкъаметтиг лело езаш, вай дола дан дезаш йолу агӀо, вал-ятама, байшна а дика хилалаш аьлла Дала. Байш мел дукха ду уьш тахана. Царна вай дика хилча, царна шайн да ца хилар эшам атта хаалур бацара, токхо хир яра царна, нехан берех хьоьгур бацара уьш, гӀайгӀане хир бацара уьш, самукъане хир бара уьш, вай церан дола деш хилча. Къа ма ду церан. 15 шо кхаччалц бо ду и, йоӀ елахь, кӀант велахь, цуьнан да вацахь, нана хиларх бо лоруш ду бер. Къа ду оцу беран, вай цуьнан ойла йича, и хӀума вайга деача, вайна хӀун хетар дара вай хьаьвсича, боккха эшам бу оцу байшкахь берг. Да-да а вогӀу цӀа, да-да а вогӀу балхара, вайна хӀума а йохьуш, аьлла, дуьхьал бовда агӀо дена дӀаяьлла церан. Дада олу агӀо дӀаяьлла церан. Иза меттахӀотто бусалба нах хӀора а ша церан да волуш санна, церан ден метта а хӀоьттина, оцу байн дог эца гӀерта везаш ву. Дала дина омра ду и. Вай ма-аллара, ден-ненан дика хила аьлла, ша цхьаъ варх хоьттинчул тӀаьхьа, гергара нах я юххехь волу гергара, бусалба вацахь, лулахочун дика хилар чекхдаьлча, кхоалгӀа вал-ятама, байшна дика хилалаш аьлла. Цул тӀаьхьа Дала вагарвинарг, хьахийнарг вал-масакини, миска нахана а дика хилалаш, оцу миска стеган хьакъ дӀакхача делаш, цуьнан дола делаш, цуьнан дог эцалуш, нехан болу аьтту боцуш, наха цхьа диканиг дечу хенахь, сингаттаме хуьлу и шен и диканиг дан йиш ца хилча, мел баккха йиш ца хилча, бусалба нахана гӀо дан, куьг кховдо йиш ца хилча. Цундела вай чӀогӀа дог эца дезаш, болчу наха бу и миска нах а. Уьш миска бара аьлла, къен бара аьлла, церан аьтту бацара аьлла, царах ца ваша а, уьш борах хета а, тӀаккха цаьрца гӀиллакх ца лело а бусалба стага мегар дац. Уьш а вай а вежарий бу, вай нийсархой бу, вайга нисбан беза вай уьш. Дагахь а, маттаций а, лелош долчу гӀиллакхций а вайна уьш борах ца хетий, цаьргахь йолу мискалла бахьана долуш хаийта дезаш ду царна. Церан дог а эца дезаш ду, дохо дезаш дац. Цул тӀаьхьа Дала хьахийнарг, вайга гӀо де дика хила аьлла: «والجار ذي القربى». الجار ذي القربى. Гергара волу хьан лулахо ву, шича, маьхча, деваша, ненаваша, кхиберш а. «والجار ذي القربى». Гергара волу лулахо. Лакхахь вай вийцина волу ذي القربى боху, иза гергара стаг ву, вай хӀоккхахь эдина хилла иза, иза гергара стаг ву, ذي القربى, цунна дика хила боху Дала вайга. «والجار ذي القربى» аьлча, гергара лулахочунна дика хила аьлча, хӀинца вай вуьйцуш верг, гергара а волуш хьан лулахь верг ву иза, шича-маьхчалахь а волуш, я цул юххера, я цул генара гергарло долуш верг. Я хьан лулахь вехаш верг ву и, вай хьаха ма-дарра, бусалба вацахь а. Цул тӀаьхьа Дала вайна вийцинарг, билгалваьккхинарг а, вай цуьнца гӀиллакх лело дезаш, цуьнга хьовса дезаш: «والجار الجنب». الجار الجنب бохуш верг ву, иза генахь Ӏеш волу лулахо ву, юххехь хьан цӀийнах цӀа а тоьхна и вацахь а, жима дехьа а волу лулахо ву иза, цӀа хьуна юххехь доцуш, я хьан гергарло генахь долуш волу лулахо ву и. Оцунна дика хила боху вайга. Юха Дала хьахийнарг: «والصاحب بالجنب», агӀонна тӀехь волу накъост аьлла Дала цунах. И мила ву агӀонна тӀехь волу накъост? Хьо цхьа дика хӀума деш велахь, эццахь хьуна накъосталла деш юххе хӀоьттинарг ву иза, я некъан накъост ву и, хьо новкъа воьдуш хьох некъахь кхетта волу. И ву الجار الجنب бохург. الجار الجنب. «الصاحب بالجنب» бохург, иза вай хӀинца вийцина волу, дикачу хӀуманна тӀехь накъосталла деш верг ву, я некъахь хьуна накъост хилла юххе ваьлларг ву, некъахь кхетта хьох и. Юха Дала хьахийнарг тӀаьххьарчул хьалхара: «وابن السبيل», некъахо, генара вогӀуш волу некъахо ву, хьо волчу кхаьчча и, бусалба нах болчу кхаьчча и, цуьнан дола де, я «أو الضعيف», я заьӀап верг ву и, гӀийла верг ву и, аьтту боцуш нисвелларг ву и. Цуьнан гӀо де, цунна хӀун оьшу хьажа, тасе ма вита, и Ӏехо ма гӀерта, цуьнгахь хӀун ю хьажа, цуьнга хӀума яккха, цуьнан киснара хӀума яккха, цуьнан хӀума лачкъо ма гӀерта, оцунна меттана цуьнан дола де. И муха кхаьчча шу долчу, хӀунда кхаьчча и, хӀун дохьуш вогӀуш ву и, хӀун гӀо оьшу цунна хьовса, бусалба нах. Дайначунна тӀе цуьнан гӀаддайа ма гӀерта. ТӀаккха тӀаьхьарнна вай дика хила дезаш, вай дола дан дезаш берш, вай къахета безаш берш, «وما ملكت أيمانكم», леш бу. Зуда хилийла и лай, гӀаьрбаша олу цунах, лай хилийла и. Уьш леш бара бохуш, царна и тӀех а деттар дац, царна гӀело а йийр яц, ницкъ ца кхочу болх а бойтур бац. Эло нагахь санна шен лене болх бойтуш белахь, и хала болх белахь, эла цунна юххе дӀа а хӀоьттина, и болх бан декхар ву, цунна и болх база ца балийта. ГӀо дан деза цо цунна халчу хӀуманна тӀехь. Иштта уьш багарбина Дала, ша цхьаъ ве аьллачул тӀаьхьа, цунна юххе ден-ненан дика хилалаш аьлла, чӀагӀдеш, и вайна тӀедиллинчул тӀаьхьа, и багарбина нах вай дола дан дезаш, хьурмат дан дезаш, сий дан дезаш нах бу уьш. И вай деш ца хилча, вай кура нах хила деза, ша-шех кхачам беш, тоам беш хила деза, тӀаккха шегахь цхьа дика болх бу нахехь боцуш болу, ша нахала гӀоле ву аьлла хеташ хила деза, дозалла деш хила деза вай. И хуьлийла дац. Цундела Дала, Джалла Джалалуху, и аят чекхдолуш боху: «إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا». АллахӀана ца беза ша цхьаъ хеташ, ша дош хеташ, ша шех воккхавуьйшуш волу стаг а, куралла еш волу стаг ву и. فخورا, дозалла деш волу стаг ца веза Далла. Оцу нахана дозаллаш а ма де, кураллаш а ма е. АллахӀана уьш ца беза боху, царна Дала Ӏазап лур ду боху маьӀна ду, Дала царна таӀзар дийр ду боху маьӀна ду, ша санна волу АллахӀан лай, цунах ца ваьшна и куралла йина цо. Цуьнгахь долчу хьолана и шега ца кхочу аьлла ворах хетта цунна, цундела АллахӀ ца веза бохург, Ӏазап лур ду бохург ду. Дала лардойла вай Дала Ӏазаб даларха а, и лун долчу хӀуманаха а. Иштта оцу цхьана аято, и санна аяташ Къуръан тӀехь кхий ду, оцо хоуьйту, оцуьнга вай хьаьвсича, ойла йича, АллахӀ цхьаъ вар хьалха а долуш, цул доккха хӀума да а доцуш, цунна шолгӀа меттехь догӀуш дерриг а ден-нанна, доьзалхо дика хилар ду, кӀант велахь а, йоӀ елахь а. Дала царна дика хиллачеха а, царна муьтӀахь хиллачеха а, уьш реза хиллачеха а дойла вай. Дала лардойла вай, да-нана оьгӀаз а дахана, вай царна дика ца хилар бахьана долуш, царна муьтӀахь ца хилар бахьана долуш, уьш вай делха а дина, вай церан са гатдина, Дела вайна оьгӀазвахарха. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарна хууш ду и, гӀарадаьлла ду и, дуьйцуш ду и: «رضا الله في رضا الوالدين». АллахӀ реза хилар да-нана реза хиларгахь ду. Да-нана реза хилча, АллахӀ реза хуьлу, аьлла цо. «وسخط الله في سخط الوالدين». АллахӀ оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахарехь ду. Да-нана оьгӀаздахча, АллахӀ оьгӀазвоьду. И доккха хӀума ду. Вай ламаз деш хила а тарло, АллахӀ вайна оьгӀазвур вац вай ламаз дича. Вай марха кхобуш хила а тарло, массо а и Дела реза волу хӀума, и вайна оьгӀазван воцу хӀума вай деш ду, цхьаъ доцург. Масала, вай ден-нанна дика ца хилчи, и да-нана вай оьгӀаздахийтчи, ахь деш долу кхидолу дика хӀуманаш доллушехь, Дела хьуна оьгӀазвоьдуш ву, Джалла Джалалуху. Ахь да-нана реза дича, хьоьгара кхин вон хӀуманаш дуьйлуш делахь, оцуьнга а ца хьоьжуш, Дела хьуна реза хуьлуш ву, да-нана хьуна реза хилар бахьана долуш. Оцунна чӀогӀа тидо ян еза вай, и хьадис хууш а хила деза вай, цуьнан маьӀнах кхеташ а хила деза вай. «رضا الله في رضا الوالدين», АллахӀ реза хилар да-нана реза хиларехь ду, да-нана реза хилча ду, «وسخط الله في سخط الوالدين», АллахӀ оьгӀазвахар да-нана оьгӀаздахча ду, да-нана оьгӀаздахарехь ду, аьлла. Кхин цхьа хӀума ду вай даим доьзалш а буьйцуш, чекхдовла йиш яц вай хӀара вай дуьйцучу хенахь. Да-нана а ду кхузахь хьахо дезаш цхьана агӀор. Муьлхачу агӀор ду аьлчи, оцу ден-нанна мотт тарло, тхо да-нана а дара, тхо доккхий а дара, оха хӀорш кхиа а бинера, хӀорш тхуна муьтӀахь хила беза. Цхьа а тхан тай хадо а ца деза хӀокхара, я харш талхо а ца деза хӀокхара, оха хӀокхарна тхо деза де а мегар ду, тӀечеха а мегар ду, дов да а мегар ду, гӀиллакх доцург ала а мегар ду, тоха а мегар ду аьлла, и ойла хила ца еза денана. И доьзалхо нагахь санна дика вацахь, вухахьа ваьлла велахь, денанна сагатдеш велахь, шена дас-нанас хьехар дича новкъа хеташ велахь, и ца оьшуш велахь, цара дина хьехар дӀатоттуш велахь, оцу дас-нанас шаьшшиннах цхьа жимма дегабаам бан беза. Я АллахӀ, тхоьгара цхьа ледарло яьлла ву те хӀара тхуна иштта дуьхьал валар хӀокхунна, тхуна муьтӀахь ца хилар, тхуна ма-тов, вуьззина муьтӀахь вацахь а, цхьадолу хӀуманаш хӀокхуьнгахь тхо реза доцуш дерш хӀунда довлуш ду те? Тхоьгара цхьа ледарло яьлла долуш ду-кх хӀокхуьнгара хӀара, я долуш хир ду-кх аьлла, дас-нанас шаьшшинна ойла ян еза, шаьшшимма и муха кхиийна, цунна хӀун хьехна, цунна хӀун Ӏамийна, цунна тӀехь и винчул тӀаьхьа мел къахьегна. Эццехь дас-нанас дан дезаш дукха хӀуманаш ду, хьехар дар тӀехь а, кхиаварна тӀехь а. Цхьа Ӏелам стаг волче вахана цхьа бусалба стаг. Шена доьзалхо винера, хӀинца ша и муха кхио веза дийцахьа шена, аьлла цо. Ша хӀун дан деза цунна, жима стаг хилла и. Дуьххьара шена доьзалхо вича, Ӏелам стагана тӀе, бусалба дин хууш волу стагана тӀе вахана и. А и Ӏелам стаг хилча, цунна цунах дерг хаа деза, хӀунда аьлча оцу бусалба дино массо а хӀума дуьйцуш долу дела, и Ӏелам стаг велахь, цо и массо а хӀума Ӏамийна хила деза: зуда ялаяр, йитар, дуьнен тӀе доьзал валар, и кхиавар, деца-ненаца муха хила веза, йиша-вешица муха хила веза. Массо а хӀума бусалба дино дуьйцуш ду, цо дийца а ца дуьйцуш, цхьа а хӀума дитина дац. Иза бусалба нехан Ӏилман да ву иза. Бусалба нех воцуш йиш йоцу стаг ву и, цо царна нийсаниг хьоьху. Массо а стагах Ӏелам стаг ца хуьлу, оцу нахана ца хуург оцу Ӏелам стага дуьйцу, билгалдо, шегара масал а гойту. ГӀиллакхе а хуьлу, комаьрша а хуьлу, нахана хьехарал хьалха и ша хьоьхуш дерг ша лелош, шена тӀехь чекхдоккхуш гойту цо оцу нахана. ТӀаккха оцу наха и цо дуьйцуш дерг, цо беш болу хьехам къобал а бо, оцу Ӏеламстагана реза а хуьлу, цуьнца гергарло а хуьлу, цунах бӀаьрг бузий а хуьлу. И Ӏеламстаг иштта вацахь, нахана дуьйцуш ву, кхидерг цхьа а хӀума лардеш вац, нахана дуьйцург шена ца дуьйцу цо, нахана беш болу хьехам шена ца бо цо, тӀаккха нах цунна тӀе кӀезиг гӀертар бу, цуьнан са кӀезиг гатдийр ду, ца бевлла бен цуьнга хӀума хатта гӀур бац, хӀунда аьлча цо ша дикачу агӀор масална гойтуш воцу дела. ТӀаккха оцу Ӏеламстага аьлла, Дала къинхетам бойла царах а, вайх а, массарах а: «Хьо ялх бутт тӀаьхьа висина», — аьлла цо. «Хьайн доьзалхо вича бен ца веана хьо суна тӀе, хьо ялх бутт тӀаьхьа висина. И доьзалхо, йоӀ елахь, кӀант велахь, башхалла дац, ненан кийрахь долчу хенахь, и нана цунах йолчу хенахь бу оцу доьзална тӀехь бан безаш болх. Ахь цунна доӀа дан дезаш дара, и ненан кийрахь волуш». ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла, шена Дала къа а баьккхича маликашкахула, доьзалхо лур ву хьуна аьлла. И дуьнен тӀе валлалц доӀа дина, кест-кеста доӀа деш хилла: «رب هب لي من الصالحين». Я АллахӀ, ахь суна луш волу доьзалхо дикачех лолахь, дика а волуш лолахь суна, олуш хилла цо. Дуьнен тӀе ваьлча къахьега волалуш ца хилла и, шена и лур ву ма-аьллина: «رب هب لي من الصالحين». Сан Дела, дикачехниг лолахь суна, диканиг лолахь суна, хьайна, суна муьтӀахь а волуш, боху маьӀна ду и диканиг. Кийрахь волуш дуьйна доӀа дан дезаш дара ахьа, ахь и дина дац, хьайна ца хаьа дела, ялх бутт тӀаьхьа висина хьо, аьлла цо. ТӀаккха дуьнен тӀе ваьллачул тӀаьхьа мел къахьега дезаш ду оцу доьзална тӀехь, мел болх бан безаш бу. И кийрахь волчу хенахь дас-нанас доӀа а дан деза цунна даимма а. Нанас кест-кеста шен меттиг мос а бела, Къуръан деша деза шена хаахь. Ца хаахь, Ӏамо деза, Ӏамо йиш яцахь, хууш дацахь, кест-кеста ладогӀа деза Къуръан доьшуш. Тахана и цуьнга ладогӀа аьттонаш бу, кассети тӀехь бу, интернет тӀехь бу. Къуръан дӀа а делли, шена цуьнан маьӀна ца хаахь а, цуьнга ладогӀа 5 минотехь, 10 минотехь, Ӏамо гӀорта дагахь, ша Фатихьат нийса доьший хьажа. Оцо, иншааллахӀ, и доьзалхо дуьнен тӀе ваьлча, оцу Къуръане цо ладегӀаро беркат цунах даьлла, цо пайда бина карор ду оцу дена а, нанна а. Цамгарш ца лехьо там бу цо, жин ца хьакхадала там бу цунах, аьлларг деш хила там бу и, хьекъална сема цӀена хила там бу и, могушалла дика хила там бу цуьнан. Дала и нана ша цунах йолчу хенахь шен каламе ладугӀуш хилар бахьана долуш, дуккха а цунна дика болх бина хила тарло. Цундела вай наношка весет ду, шаьш доьзалхо вале, и кийрахь волчу хенахь, шайн ма-хуьллу ламаз жамаӀатехь дан гӀорта, ламаз даим карахь латто гӀорта, Къуръане кест-кеста ладогӀа, диканиг бен шайн матта тӀехула ма далийта, маьхьарий ма хьекха, цӀогӀанаш ма хьекха, дов деш, чохь гӀовгӀанаш ма е. Кийрахь дара и бер, цунна хӀумма а ца хаьара ала йиш яц вай, оцу чохь мел долуш долу хӀума оцу берана тӀедолуш ду шуна. Шайн лаахь лоьрашка а хатта, говзанчашка а хатта оцу гӀуллакхана. Дуьнен тӀе даллалц оцу берана хезаш долу, гонах хьийзаш долу, нанас юуш йолу хӀума, уьш ша дерриге а оцу берана асар деш, цунна цхьа хийцам беш, цунах кхеташ ду шуна. Цундела сардамаш а ма деха, маьхьарий а ма хьекха, и бер дуьнен тӀе хилча кхерлун долу хӀума ма ала и кийрахь а долуш. ИншааллахӀ, Дала иза цамгарех а лардийр ду, тахана дукха етталуш йолу жинийн хьунах а лардийр ду. Дас-нанас шаьш меттабовлучу хенахь, пайхамара хьехна, Ӏалайхиссалату вассалам, ала аьлла, дега-нене, шиммо ала аьлла: «اللهم جنبنا الشيطان», я АллахӀ, шайтӀанах тхо лардехьа, «وجنب الشيطان ما رزقتنا», ахь тхуна лун волчу доьзалхочух а и шайтӀа лардехьа. И олуш да-нана меттадолуш хилча, цул тӀаьхьа церан доьзалхо кхоллуш а хилча, иншааллахӀ, и дуьнен тӀе долучу хенахь, и ца олуш дуьнен тӀе даьллачу берана деш дерг шайтӀане далур дац. И юххе гӀоьртур дац, цуьнан муьшкаш а ялур яц. Оцу беро дуьнен тӀе ма-даьлла мохь хьокху, делха долало иза, делхар оьккху цуьнан. Ӏеламнаха и дас-нанас шиммо меттадолуш, и пайхамара ала аьлла долу дешнаш, и доӀа ца дар бахьана долуш ду, цо цунна гай тӀе, шена и бер ца деза дела, Адамций шен мостагӀалла долу дела, Адам бахьана долуш Дала ша шена къинхетамах дӀадаьккхина дела, мостагӀалла ду цуьнан массаьрций а адамца. воккхачуьнций, жимачуьнций, дуьнен тӀе долуш долу берций, цо цунна гай тӀе Ӏуттуш йолу хӀума бахьана долуш хьокхуш бу цо и беро мохь аьлла Ӏеламнаха. Лазийна хьокхуш бац, садукъ делла хьокхуш бац, тоьхна хьокхуш бац. Леррина ма лелийна бер дуьнен тӀе даллалц лаздан кхоьруш кийрахь делахь а. Цундела и дешнаш чӀогӀа коьрта ду, маьӀна долуш ду, дас-нанас уьш Ӏамо деза, ала а деза шаьш метта бовлучу хенахь. Вай маттахь аьлча а мегар ду и, Ӏарб маттахь ала ца хаахь: «اللهم جنبنا الشيطان», я АллахӀ, тхох шайтӀа ларде ахь, гена даккха ахь, «وجنب الشيطان ما رزقتنا», ахь тхуна лун волчу доьзалхочунна гена даккха ахь. И доьзалхо цунах ларве ахь, бохуш дерг нохчийн маттахь аьлча а мегаш ду. И ца олуш метта ма довла, да-нана метта ма дала, иза пайдехь хила карор ду царна. И олуш ца хилча, и Ӏамош ца хилча, и ала дезий а хууш ца хилча, ладегӀна а ца хилча, цуьнан бала кхаьчна а ца хилча, эццехь дегара а, ненера а ледарло яьлла. И доьзалхо цаьршинна ма-тов ца хилар цхьа бахьана иза а хила тарло. И кийрахь волуш дуьйна: «رب هب لي من الصالحين», дика а волуш лолахь тхуна и доьзал, дикачех а волуш лолахь тхуна и ца баьхна хила а тарло. И ца бахар бахьана долуш, тӀаккха и доьзалхо цаьршинна ма-тов ца хила тарло, ден-ненан ледарло ю иза, и шиъ ду цунна бехке. Доьзалхочул хьалха да-нана бехке ду. Шаьш дан дезарг цара ца дина, и ца динчухьа а доьзалхочуьнгара гӀалат даьлча, и ца лов. Шаьшшиъ бехке дан дезаш дара цаьршимма, цара доьзалхо бехке во. Жима хӀума дац и, бежано эса дар санна хӀума дац и. И дуьнен долуш долу бер, и доьзалхо, кӀант велахь, йоӀ елахь, жима долуш дуьйна АллахӀ цӀе яккха хозуьйтуш, молла кхойкхуш хозуьйтуш, Къуръан доьшуш хозуьйтуш, дуьнен даьллачул тӀаьхьа дерг ду вай дуьйцург. Мохь ца боьттуш, сардамаш дехар ца хозуьйтуш, шаьшшинна дов даьлча, барт эгӀача, шаьшшинна хуьлуш долу дов ца хозуьйтуш, цаьршиннах лечкъа а деш, кхио дезаш ду и. Иштта ца кхиадахь, кхуно сан да-нана а дара даим барт боцуш, даим гӀогӀа еш а дара, тхан нана дуьхьал луьйш а яра, тхан да къарлуш а вацара, бохуш, и дагахь лаьттар ду оцу берана, тӀаккха ша иштта хила деза моьттуш, иштта хилча и эхье а дац моьттуш, и ойла а йолуш, наха юкъахь лелар ву иза, я лелар ю иза, иштта хьалакхуьур ду и бер. Мегар дац, бер ду и, жима ду иза аьлла, телевизор латийна мохь хьекхийта, эшаршка ладегӀийта, хелхабийларш, детташ долу тӀараш, етташ йолу шакарш, детташ долу герз, уьш ма хазийта берана. Цара вочу агӀор асар ца деш, дуьтур дац и бер атта. Вайн пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехна жима долуш дуьйна и берана хьалха дан дезаш долу хӀуманаш. «علموا أولادكم الصلاة لسبع», 7 шо кхаьчча шайн берана ламаз Ӏамаделаш аьлла цо. Шайна лаахь Ӏамаде ца аьлла, шайна ца лаахь ма Ӏамаде ца аьлла, Ӏамаделаш аьлла тӀедожийна. ТӀаккха вай и ца дича, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедожийнарг ца динарг, цуьнан омра кхочуш ца динарг, цуьнан омра талхийнарш ма хуьлу вай. «علموا أولادكم الصلاة لسبع». 7 шо кхаьчча шайн берашна ламаз дан Ӏамаде, Ӏамаде. Де ала оцу хенахь. Оцу хенахь де аьлча, и ца дан гӀора дац оцу беран. Дан йиш яц цуьнан, гӀора дац, гӀийла ду и. Дех-ненах чӀогӀа дозуш ду и, ца дича дер дац и. 7 шо кхаьчча берана ламаз Ӏамадай, и де ала цаьрга. Тоха ма тоха. Ца дича тоха ма тоха, ледарло яьлча тоха ма тоха, де ала, дика Ӏама а дай, де ала. Шайна ца хаахь, хуучуьнга Ӏамадайта, мах лой, ца Ӏамош ма дита. «واضربوهم عليها لعشر». 10 шо кхаьчча, и ламаз бахьана долуш, цо и ца дан долийча, тоха бакъо елла тӀаккха, 10 шо кхаьчча. ТӀаккха бакъо яц етта и Ӏаьржа веш, лаза а веш, чов еш, цуьнан даьӀахк кагъеш, цхьа меттиг пхьарс белахь, юьхь елахь, чӀогӀа тохарна Ӏаьржа еш, и хӀума дан бакъо яц. ГӀеххьа кеп хӀоттаяр, кхеравалийтар, хӀинца ас ламаз ца дахь, сан да соьца юххьа волуш воллу, сан нана а юххьа йолуш йоллу, хӀорш оьгӀаз бахана аьлла, цунна хетийта кеп ю и хӀотто езаш ерг. Йиттина сакхтван везаш вац и. Хьаста а хьостуш, хьехар а деш, ца дича мегар доций а хоуьйтуш, 10 шо кхаьчча, тоха бакъо елла вай ма-боххура, иштта лаза а ца веш. «وفرقوهم في المضاجع». И 10 шо кхаьччу хенахь, и бераш йоӀарий, кӀентарий цхьаьний ма бийшийта. ЙоӀарий шайн меттиг хилийта, шайн меттанаш хилийта, я шайн мотт хилийта, божаберийн шайн мотт хилийта. Цхьаьна ма дийшийта уьш 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. Оцу тӀехь ша ледарло йина, ца йина хьажа деза да-нана. Доьзалхо дуьхьал хӀунда ваьлла те, тхуна ма-тов хӀунда вац те аьлла шайна дага ма-деана, и пайхамар хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу тӀехь оха ледарло йиний те, йинехь мел йина те оха аьлла, дӀа жимма бехк шаьшшинна тӀе оза беза, шаьшшингара ледарло яьллехь. Дукхах йолу оцу берашца йоккхуш йолу хан нанас йоккхуш ю, ненан гӀиллакхаш хир ду цаьргахь, ненан мотт хир бу цаьргахь, ненан амалш хир ю цаьргахь, дукха гуш дерг и ду. Да, масала, Ӏуьйранна балха воьдуш хила тарло, суьйранна бен цӀа ца вогӀуш хила тарло, оцу хенахь и бераш дийшина хила а тарло, дас царна тӀехь беш болу болх нанас бечу балхал кӀезиг хуьлу. Цундела доьзал кхиорна тӀехь дукхах болу болх беш ерг нана ю, ледарло яьлчи дукхах йолу ледарло йолуш ерг нана хила тарло, цо цаьрца дукха хан йоккху дела. Царна дукха хӀума Ӏамалур ду оцу нене. Шена хууш долу Къуръан Ӏамаде царна, шена хууш долу доӀанаш Ӏамаде. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сират, цуьнан Ӏар, цуьнан вахар, шена цунах хууш дерг дийца, цуьнан асхьабех лаций дийца. Вайл хьалха дӀабахана болчу вай дикачу хьалхено, дикачу наха, и бусалба дин мел леррина лелийна, уьш мел Делах кхоьруш хилла, уьш дийца. Царна тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш, нисса шена Ӏама а дай. Нисса ца хаахь, ма дийца. ХӀунда аьлча нийса доцург хезна царна, и нийса доцург схьа а лаьцна, кхин и диц ца луш, марзделла, эхарта дӀахьур ду цара и бакъ ду моьттуш. Цундела нийса дерг а, бакъ дерг а бен ма хазийта царна. ГӀиллакх Ӏамаде. Нагахь санна и бер ишколе даха доладеллехь, дика деша, хьехархочунна дуьхьал хӀума ма ала, цуьнца гӀиллакхе хила, хьайца болчу накъосташца а гӀиллакхе хила, церан хӀуманна тӀе куьг ма кховдаде, шайца доьшуш болу шу санна болу вай йоӀарий, шу бусалба йижарий бу уьш, царах лата а ма лата, царна тоха а ма тоха, уьш белха а ма бе, церан сий де, кӀант кӀантаца хаа, йоӀ йоӀаца хаа, бохуш, шен доьзалхочунна жима волуш дуьйна хьехар де, нехан зудчуьнга а ма хьежа, хьо новкъа дӀасавоьдуш нехан керта а ма хьажа, корехула а ма хьажа, нисса хьайн хьалха а хьош, охьа а таьӀе, хьо ишколера ма-ваьлла цӀа вола, тӀулгаш а ма кхийса. Новкъа богӀуш нах белахь, царна новкъарло а ма е, некъара дӀавала, юьстах гӀо, воккхачуьнга салам ло, цо деллачу схьаэца, цунна хӀума эший хьажа цунна, цуьнца гӀиллакх леладе. Накъосталла оьший хьажа воккхачу стагана, йоккхачу зудчунна, хӀума ца ялош вогӀуш стаг а велахь, я зуда елахь, уьш схьа а эций, цуьнгара хӀума гӀо де. Дукха-дукха уьш дийца, дийцина вер а воцуш. Иштта хьехар дан дезаш, иштта кхио дезаш ду и дас-нанас и доьзал. ТӀаккха вай уьш иштта кхиийча, Делан пурбанца, вай хьуьнарх а доцуш, Делан пурбанца, Делан къинхетамца, вай бахьанаш леладар бахьана долуш, Дала уьш Шена а муьтӀахь болуш бийр бу, вайна а муьтӀахь болуш дӀахӀиттор бу. Вай цунах даккхий дуьйр ду, лулахой баккхий буьйр бу, гергарнаш, уьш бевзаш берш, уьш юкъабаханарш баккхий буьйр бу, церан дика гӀиллакх бахьана долуш, оцу гӀиллакхе хьаьвсина, церан оьзда хиларе хьаьвсина, царна лела хууш хиларе хьаьвсина. Шайн берашка а эр ду оцу наха: «Хьажал, оцу хьанехеран бераш муха ду? Уьш санна хӀунда ца хуьлу шу? Цаьрца леладе гергарло. Вочаьрца ма леладе, дас-нанас аьлларг ца деш болчаьрца ма леладе гергарло. КӀур ма баккха. И кӀур боккхучунна юххе ма гӀерта, диканиг бен доттагӀа ма лаца, шаьш лацахь доттагӀа церан бераш лаца», — эр ду. Иза ден-нанна хадош мах бу цара динчунна. Цара хьегна къинан йолах ду иза, кегий болуш дуьйна церан дика цӀе яккхар. ТӀаккха царна шаьш лело дезарг хуур ду деца-ненаца а, йиша-вешица а, лулахошца а, базар бахча а, туькана бахча а, ишколе бахча а тешаме хир бу уьш. Нехан хӀуманна тӀе куьг кховдор дац, хӀума а лачкъор яц, пуьташ а буттур бац. Шел жимачунна, шел гӀийлачунна гӀело а йийр яц, велхор а вац, тухур а яц. ЮьхькӀам хир бу оцу доьзалх уьш кхиийча. ТӀаккха шаьш лело дезарг хууш хир бу уьш. Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, АллахӀ реза хилийла цунна, цуьнга хаьттина цхьамма: «Хьан ши кӀант ву, Ал-Хьасан, Ал-Хьусайн бохуш. Ал-Хьасан воккханиг ву, Ал-Хьусайн жиманиг ву. И шиъ муха ву хьуна, дика вуй и шиъ?» — аьлла. «Дика ву», — аьлла Ӏелас. дика ву. А хӀун ду церан дика хилар? Мича хӀуманна тӀехь гучудаьлла хьуна и шиъ дика хилар? аьлла хаьттича, Элас аьлла боху, АллахӀ реза хилийла цунна: ша тхов кӀел хилча, и ша кӀел волчу тховна тӀехьал ца волу и шиъ, ша иза кӀелахь волу дела, шел лакха ца валархьама. Иза тӀехь хаьа сан шина кӀантана, и шаьш-м лардан дезий, и ду цаьршинна дика хилар, шена муьтӀахь хилар, аьлла боху Элас, Дела реза хилийла цунна. Тахана вай ойла йича, доккха хӀума ду и. Вайна бераш хьехор дац, баккхийчарна а ца хаа там бу, шен да тхов кӀелахь а волуш, рагӀу кӀелахь а волуш, я цӀа чохь а волуш, тхов тӀе а ваьлла, эстехь когаш а бетташ, цунна новкъарло а еш, тхов тӀе богӀу моьттуш, цуьнан сагатдеш, шаьш лела ца дезий, баккхийчарна а хуур долуш хӀума дац и. Элас и шиъ шена дика ву аьлча, и хӀума къастийна, ша тхов кӀелахь хилча, оцу тхов тӀе хьал ца волу и шиъ, ша оцу кӀелахь волу дела, шел лакхахь ца хилархьама, аьлла. Оцо хоуьйту, оцу ден-ненан хьурмат, хьакъ доккха дуй, доьзалхо чӀогӀа леррина лела везаш, ша мел боккху коган ойла еш, ша ден-ненаца гӀиллакхах вохар дуй те хӀара, и шиъ лар ца дар, цаьршинна хьурмат ца дар дуй те хӀара, со Далла гергахь кхаьршинна вон хилларг хир вуй те, ас хӀара хӀума дича аьлла, массо а шегара долуш долчу хӀуманна ойла еш, и ден-ненан дика хилар диц ца деш, и жима хӀума доций хууш, и дагахь долуш хила везий хоуьйту оцо. Дала Къуръан тӀехь, Джалла Джалалуху, ден-ненан дика хила аьлла, да хьахийна, нана шеа цхьаьна тоьхна и шиъ. Амма нана юха къаста а йина оцу дех. Нана дика хӀунда хила веза, цуьнан хьурмат доккха хӀунда ду, хаийтина, дийцина вайна. Ӏеламнаха оцу тӀе а доьгӀна, цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш а, ден-ненан доьзалхо дика хила веза, муьтӀахь хила веза бохучух хьа а даьккхина, Къуръано цу хьокъехь аьллачунна тӀера хьа а эцна, аьлла: ден-ненан муьтӀахь хилар, дика хилар кхаа декъе декъча, ши дакъа нанна догӀу, цхьа дакъа дена догӀу аьлла цара. Нана къастийна, и муха къастийна, дуьйцур ду вай, Делан пурбанца. Ал-Исраъ бохуш сурат ду Къуръан тӀехь, Ал-Исраъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна Маккара Байтул-Мукъаддасе вигар дуьйцуш сурат ду иза юьххьехь. Иза Къуръан тӀехь 17-гӀа сурат ду, Ал-Исраъ бохуш. Аят 23-гӀа, 24-гӀа ду. Цигахь Дала вайга хӀун боху хьовсур ду вай. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». ХӀоккхахь боху Дала вай хьалха ма-дийццара: хьан Дала омра дина хьуна, тӀедожийна хьуна, хьукам дина хьуна, Далла гергахь болуш сацам бу хьуна, «ألا تعبدوا إلا إياه», оцу АллахӀ воцчунна Ӏибадат ма делаш. Ӏибадат цӀе йолуш долу хӀума, дича вайна ял хуьлуш долу хӀума, АллахӀана бен ма делаш. Иза Ӏибадат ду, Дала вайга и де боху, и дича вайна ял луш ю, Дела вайна реза а ву, Далла и деза а деза, иза Ӏибадат ду. Иза АллахӀ воцчунна ма де. Кхайкхар хила и, Далла тӀе болх биллар хила и, доӀа дар хила и, орца дехар хила и, ламаз, марха хила и, Къуръан дешар хила и, Дела хьехавар хила и, салават диллар хила и, массо а бусалба стага деш долу дика хӀума АллахӀана дан дезаш ду, Цуьнан дуьхьа дан дезаш ду, Цо де аьлла дела, Цо и дича ял луш йолу дела. И бен вайна ял луш цхьа а вац. АллахӀ воцчунна Ӏибадат ма де аьлла, хьан Дала омра дина хьуна, тӀедиллина хьуна, сацам бина, хьукам дина хьуна, боху Дала, пайхамаре бохуш ду и, Ӏалайхиссалату вассалам. «وبالوالدين إحسانا». Уггар хьалха шена Ӏибадат дар лакхахь санна дийцинчул тӀаьхьа Дала «وبالوالدين إحسانا» аьлла, цунах дӀатоьхна, цунах хоьттина, ден-ненан дика хилар омра дина хьуна, тӀедиллина хьуна, бина сацам бу хьуна, муьтӀахь ца хилча ца волу хьо, муьтӀахь хилалахь аьлла, жоп доьхур долуш ду хьуна хьоьгара аьлла. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما», боху, доьзалхочуьнга бохуш ду и Дала. Нагахь санна оцу дех-ненах цхьаъ хьо дийна волуш, хьо волчохь ца Ӏийта ца долуш, кхин баха меттиг йоцуш, хьуна гергахь царах цхьаъ висахь, воккха а хилла. «أو كلاهما», я шиъ а хилчий а, башхалла яц, хьукам хийцалуш дац, маьӀний хийцалуш дац, доккха а хилла цаьршиннах цхьаъ, я шиъ а хьо волчохь дисахь, уьш хьо волчу биссахь, ахь хьо волчу чубалабахь, «فلا تقل لهما أف», уьш кегий нах болуш санна, лелалур бац хьуна, уьш баккхий хилла хьуна, кӀелбисна хьуна, къанбелла хьуна, цаьргара хьуна хаза ца хеташ долу хӀума дала а мега, хьожа яла а мега, лелар хила а мега, и буьйха ма хеталахь боху Дала доьзалхочуьнга. «فلا تقل لهما أف», цара лелорг ца дезаш, и хаза ца хеташ, уьш буьйха ма хеталахь, цаьрга уф ма бахалахь, дагахь а, я багахь а. «ولا تنهرهما», цаьршингара хьайна хаза ца хеташ даьлла долчу хӀуманна и шиъ чегӀа а ма делахь, аз ма айалахь цаьршинна тӀе. Шога вист ма хилалахь, гӀиллакх доцуш вист ма хилалахь цаьршинга. «وقل لهما قولا كريما», кхин дика хуьлийла доцуш, хаза а долуш, сийлахь а долуш долу дош алалахь, къамел делахь цаьршинга. Цаьршингара гуттар а хьо реза волуш диканиг даьллачу тӀера, хьайна и иштта хетуьйтуш, хета моттуьйтуш бен къамел ма делахь цаьршинга. Иза 23-гӀа аят ду. Юха 22-чу аятехь боху Дала: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة». Дукха цаьршиннах къахете, къахетар бахьана долуш, цаьршинна хьастлой, цаьршинна лай волуш санна, карийна цициг кӀорни санна, хьайн гӀиллакх, оьздангалла гайталахь цаьршинна. «وقل رب ارحمهما», ахь алалахь, гӀиллакх леладарал совнаха маттаца, бартахь, барт ахь алалахь: «رب ارحمهما», я АллахӀ, оцу сан дех-ненах къинхетам бехьа, цаьршиннах къахетахьа, сан Дела. «كما ربياني صغيرا», со жима волуш цаьршимма къа хеташ ма кхиийна. Иштта цаьршимма жима волуш соьх къинхетам барх терра, хӀинца уьш баккхий хилча, я АллахӀ, цаьршиннах къинхетам бехьа олуш хила тӀе. ГӀиллакх леладарал совнаха хӀара мотт лебе дикачу агӀор, хазачу агӀор, царна хазахеталчу агӀор. «وقل رب ارحمهما», я АллахӀ, сан Дела, цаьршиннах къинхетам бехьа ала, боху Дала, ала боху. Хьайн лаахь ала, хьайн ца лаахь ма ала ца боху, ала боху, ала. Ахь ца алахь, Дала ала аьлларг ца аьлларг хир ву хьо. «كما ربياني صغيرا», цаьршимма со жима волуш кхиош санна, къа хеташ, со шелваларна а кхоьруш, цомгуш хиларна а кхоьруш, лазаварна а кхоьруш, суна цхьа цатам хиларна а кхоьруш, кхиийна цаьршимма со, хӀинца хаьа суна цаьршимма со иштта кхиийний. Сайх къа хеташ, сайн доьзал болабелча хиъна суна цаьршингара хьал, цара со жима волуш муха вовшах виттина. Я АллахӀ, иштта цаьршимма со вовшах веттар санна, жима волчу хенахь, хӀокхаьршиннах къинхетам бехьа ала. И ца олуш ма Ӏе, ас цаьршинна яа хӀума а латтайо, тӀедуха хӀума а латтадо, лийча а до и шиъ. Я лийча меттиг кечйина ас цаьршинна, шаьшшиъ лийчалуш ду и шиъ. И тоьар ду алий ма хета, хьайн мотт хазлебе, хьайн барта цаьршинна дог эца. Векъа вузарх тоьуш ма вац стаг, цуьнан са ма ду эца дезаш, цуьнан са ма ду дузо дезаш, цуьнан дог ма ду хьаста дезаш, тӀехула хӀара шиъ хьаьстина ца Ӏаш. Ахь цаьршинна дог хьаьстича, хьо юххера дӀаваьлчий а, хьо чуьра араваьлчий а, и дагахь лаьттар ду ахь хьастар, и диц ца ло. Дог хӀума дагахь лаьтта меттиг ю, дагахь соцу меттиг ю. Дела, Джалла Джалалуху, хьожуш меттиг ю и дог. Пайхамара ала ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «АллахӀ шу бедаршка а хьоьжуш вац, АллахӀ шу дегнашка а хьоьжуш ву, аша еш йолчу Ӏамалшка а хьоьжуш ву». И шу даг чохь дерриг а аша еш йолу Ӏамал бен лорур йолуш яц, диканиг яхь дикачу агӀор лорур ю, вониг яхь вочу агӀор лорур ю. Дела хьожуш волу меттиг дог ду, вай деш долу хӀума а ду. Цундела дог эца оцу ден-ненан. Церан даг чохь даимма а хьо дог эца хьаставеллехь а, цул хьалха ахь эцна долу дог, и даг чуьра дӀа ца долуш, и диц ца луш, церан даг чохь латтийта, церан дог хьаста. Уьш дукха лаьттар бац. Цара хьо валарна а кхоьруш, варна а кхоьруш, хьо ваха а лууш, хьох шайн дика тӀаьхье хила а лууш кхиийна, кхаьбба, хьо вала лууш ца кхаьбба. Хьо воккхур вац те, кхуьур вац те? Далла муьтӀахь а волуш, дика лай а волуш, доьзалхо, йоӀ елахь, кӀант елахь, хир дац те бохуш, вайх цхьа хӀуманаш хир ю моьттуш, хир яц те бохуш, сатуьйсуш кхиийна цара. Ткъа Ӏеламнаха боху, цхьацца меттигера хьа а эцна цара уьш, ткъа вай да-нана муха кхобуш ду, муха кхиош ду? ХӀорш баккхий хилла, хӀорш хӀинца лийр бу, тӀаккха со хӀокхарах паргӀатвер ву, аса хӀокхарна тӀехь хьоьгуш долу къа а, бала а, хало а, со тӀаккха оцунах паргӀатвер ву бохуш, вайна и дагахь ца хилчий, вайна шайтӀано дага тосур долуш хӀума ду и. Цо вайна дагадоуьйтур долуш хӀума ду и. И дагахь а долуш, и ниет а долуш кхобуш бу и дай-наной цхьаболчара. Адам Дала цхьатерра ца кхоьллина, ойланна а, хетачу хӀуманна а, гӀиллакхана а, тайп-тайпана ду адам. Цундела цара вай кегий долуш кхаьбнарг а, вай уьш баккхий хилча кхабар а цхьаъ ду мотт ца деза вайна. И цхьаъ дац. Ӏумар кӀанте Ӏабдуллахье аьлла бохуш дуьйцуш ду иза, вай гал ца девллехь, вайн диц ца деллехь, вайн дицделлачунна а, галдевллачунна а Дала гечдойла, шен нана йоккха хилла, и кхобуш ву ша, ги йоьллина генара дуьйна, ги йолла меттиг а кечйина, хаза тускар а дина, йоккха хилла букар яхана йолу шен нана, жима йолуш хьаьжа цӀе ян ца кхиъна, йиш ца хилла, хӀара хьаьжа цӀе ялош веана со. ХӀокхуьнан соьгара догӀуш долу хьакъ кхочушдина ваьлла хир вуй со, аьлла, Ӏумар кӀанте хаьттина оцу стага. Ӏумар кӀанта аьлла: «Кхочушдина ваьлла вац хьо цуьнан хьакъ, вер а вац хьо. Иза хьох йолчу хенахь, хьо цуьнан кийрахь волчу хенахь, хьо ван герга яхча муххале а, цунна догӀуш долу цхьа лазарна дуьхьал дац ахь цунна динарг. Цунна догӀуш долу хьакъ хьо кхочушдина ца ваьлла хьуна», аьлла цо. Иза, бусулба вежарий, бусулба йижарий, доьзал. Доккха хӀума ду и, жима хӀума дац иза. Вай хӀокху дуьнен тӀе шайна ма-луъу лела, шайна ма-луъу хан яккха аьлла даьхкийтина дац. Дела леш долуш, вай карахь хӀумма а доцуш, вай Далла муьтӀахь хила дезаш, массо а хӀума Делан карахь а долуш, и вай Эла а волуш, и вай Дела а волуш, и вай маӀбуд а волуш, вай Цунна Ӏибадат дан дезаш, вай Цунна дика а долуш, вай Цунна муьтӀахь а долуш даха дезаш, хан яккха езаш, ваьшка Цо де аьлла тӀедиллина долу хӀума леррина да а деш, вочу хӀуманах хӀара ма делаш аьлла, Цо вайна билгалдинчух ларлуш, дуьнен тӀе хан яккха даьхкийтина ду вай. Харцахьа, бакъахьа когаш а бетташ, Ӏовдал а долуш даьхкийтина дац вай, хьекъал а делла даьхкийтина. Белш тӀе корта а биллина, оцу коьрта чу Дала тӀуно а йиллина, хье аьлла цӀе а тиллина. И хье стаг мел бу, и хье болх беш мел бу, и ойла еш мел бу, вай Далла хьалха бехке ду ваьшкара ледарло яьлча. И хье вай болх беш ца хилча, тӀаккха и стаг волчара ларван везаш ву, иза бехке вац Далла гергахь, и кхеташ вац. Вай кхеташ ду, вай кхеташ ду боху цӀе ю, вай хье болх беш мел бу, и тӀуно вай коьрта чохь мел ю. Жима хӀума хета мегар дац. Дала вай жимачу хӀуманна дуьнен чу даьхкийтина ду аьлла хета мегар дац. ДӀакхаьчча-кхаьччохь хелха а дуьйлуш, куьйгаш а детташ, самукъа а долуш, зударех къахка а ца къаьхкаш, зударий вайх а ца къаьхкаш, хьарам дерг а лелош, гӀийбаташ а деш, нахана хала а хоьтуьйтуш, нах белха а беш, царна зулам а деш, уьш кхайкха а беш, уьш хьора а бохуш, и хӀума леладе аьлла даьхкийтина дац вай Дала хӀокху дуьнен чу. ХӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна. ХӀара лелийча шу хӀокхунах дӀагӀахь, ял хир ю шуна, со реза а хир ву шуна, ас сайн къинхетамца ялсамане а догӀуьйтур ду шу аьлла, даьхкийтина ду вай. ХӀара шолгӀа некъ гома некъ бу шуна, раз некъ бу шуна, хӀара жоьжахати боьду некъ бу шуна, ялсамане боьду некъ бац шуна хӀара. Хьарамах ларлолаш, зулам ма делаш, нах ма белхабелаш, да-нана сий делаш, уьш ма белхабелаш, царна новкъа догӀу долу хӀума ма алийталаш, шаьш реза доций а, шаьш дог доьхна дуй ма хаийталаш, шаьш гуттар а самукъадаьлла ду моттийталаш, аьлла даьхкийтина ду вай. Вай оцу дена-нанна ваьшна хала хеттий, я вай цхьана хӀуманна сагатта дуй, вай хаийтича, дийцича делахь, тхойшиъ бахьана долуш хилла те хӀокхунна хӀара сингаттам? Тхойшиъ сов даьлла те хӀокхунна? Тхойшиъ дацахьара хӀинцачул атта вехар варий те хӀара? Зудчунна а тӀечу еха хӀара. ТӀаккха тхойша бахьана долуш дуй те тхойшиъ сов даьлла? ТӀаккха хьехар дичий а ца мега хӀара, хьаьжчий а ца мега хӀара, гӀиллакхе шега вистхилчий а ца мега хӀара. ТӀаккха тхо сов девллий те аьлла, оцу дас-нанас шена тӀе хьур ду и. Цунна и шена тӀе дахьар ца хилийтархьама, хьо хийцавеллий ма хаийта, хьо дикачу даг чохь вуй моттийта, хьо самукъадолуш ву моттийта. Цаьршинца гӀиллакхе хила. Дийнахь-буса телевизор хьалха охьа а хиъна, дийнахь-буса я компьютер хьалха охьа а хиъна, я дийнахь-буса оцу телефонах а тасавелла, и карара охьа а ца юьллуш, хӀара таӀош, важа таӀош, деца а гӀуллакх дац, ненаца а гӀуллакх дац, цаьршинца вистхуьлуш а вац, ас шимма де муха даьккха, я буьйса муха яьккха, балха цӀа веача, я цӀа вахале, олуш а вац, коьртах барт луш а вац, ша балхара цӀа веача дена а, нанна а салам луш а вац, шу шиъ дуьзна дуй, шу шинга ламаз дан деллий, Къуръан деша деллий, дада, масала, хьо лелалуш велахь, хьо маьждиге ваха велирий, юххехь делахь маьждиг, керла хӀумма а дуй, хӀумма а лаарий шуна, ала. Дийнахь-буса а Далла ца луучу метте вай хьаьжча, цаьрга вай ладегӀча, телевизор хилла и, компьютер хилийла и, телефон хилийла и, вайна хӀун диканиг Ӏемар ду, вайна хӀун гӀиллакх Ӏемар ду? Вай вешан самукъадаккха уьш чу хьоьжуш хилча, диканиг вай чуьра доьшуш ца хилча, дикачуьнга хьовсуш ца хилча, и бахкабелла нах а, и бахкабелла зударий а, церан эшарш а, церан хелхабийларш а, и дин доцу нах а, дин доцу зударий а, зударий а, божарий а, бусалба нах оьхьаза бан гӀерташ, цара лелош долу хӀуманаш, царах вайна пайда бер бу. Муххале а цунах зе дер ду, вай дика хиллехь, деца-ненаца вон хила доьллур ду вай, шайтӀано иза атта хоьтуьйтур ду вайна. ХӀара-м наха лелош хӀума дара аьлла, дорах хетар ду вайна и. Дела вайна оьгӀазвоьдуш хилар, Далла хьежа ца лууче вай хьоьжуш хилар, Далла ган ца луург вайна гуш хилар, иза дорах хетар ду вайна, кӀезиг хетар ду вайна, дицлур ду вайна. Цундела деца-ненаца лело дезаш долу гӀиллакх, сан бусалба вежарий, сан бусалба йижарий, кӀезиг хӀума дац шуна. Аса телевизор чохь пайдехь хӀума Ӏемар ду, пайдехь долчуьнга вай хьаьжча, уьш чохь молла кхойкхуш а хеза, Къуръан доьшуш а хеза, иштта компьютер чохь а хеза, телефон чохь а хаза там бу. Маьждиге нах боьлхуш, хьаьжцӀа гойту, хьаьж деш нах гойту, суьйранна марха доцуш охьахевшина гойту, беш хьехам бу, берашна беш хьехам бу, Къуръан деш маьӀна ду, пайхамаран хьадисийн, Ӏалайхиссалату вассалам, деш маьӀна ду, берашна еш урокаш ю, Къуръан муха деша деза гойтуш, дуьйцуш ду, Ӏамош ду. Мах болуш-боцуш уьш чохь ехкина институташ ю, школаш ю, бусалба дин Ӏамо луучунна. Дукха меттигаш ю хьехам беш, вай маттахь а, кхечу меттанашкахь а, вайна хууш хилчахьана. Оцарах пайда эца, оцаьрга хьажа мегар ду, оцунах пайда оьцуш и хӀума лело мегар ду. И доцчу кхечу хӀумане вай хьежахь, вайна пайда муххале а бер бац, вайна зулам дер долуш, зе дер долчу хӀумане уьш чу хьежа а бакъо яц вай, уьш чу хьоьжуш хан яйа а бакъо яц вай. Арахь вайна гуш долчу, уьш чохь долу хӀума вайна арахь гуш хилча, хӀара цхьа а хӀума, Дела реза воцу хӀума, цига хьежа а бакъо яц вай, цига даха а, цигахь дакъа лаца а йиш яц вай. Дика нах, пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан асхьабаш, Дела реза хилийла царна. Цара хӀинца тахана вай санна оьхьаза ца хилла уьш, Ӏесачу хӀуманашца, ловзарг лелаш а ца хилла уьш, тӀараш детташ а ца хилла уьш, хелхабуьйлуш а ца хилла уьш, зударий, божарий ийначу метте боьлхуш а ца хилла уьш. Ловзар мегаш ду, самукъадала мегаш ду, вай гӀайгӀанна ле охьаэга ца боху, бусалба дино а ца боху и. Зуда ялийча хазахетар а дика ду, самукъадаккхар а дика ду. Амма цуьнан шен бакъе ю, и бакъе ю вайна ца хууш ерг, вай талхош ерг. Зударий шаьш хила беза цхьанхьа чохь, божаршна га а ца гуш. Божарий шаьш хила беза. Оцу зударшна юккъехь хууш зуда хила а там бу, Ӏеламстаг хила а там бу, хӀинца хӀокху заманчохь, муххале а заманчохь. Деша а доьшуш, дешна бовлуш зударий а хила там бу, божарий санна. Хаза оцу зудчо оцу зударшца охьа а хаий, царна хьехам а бе 10 минотехь я эха сохьтехь, хеттарш а де, церан самукъадаккха, царна хаьа ца хаьа, уьш тӀекхуьуш бу-бац, церан бала бу-бац, бусалба динца хаа гӀерташ бу-бац хьажа. Ша хаьттинчунна жоп деллачунна, жима делахь а, доккха делахь а, шега дала луччул хьалхе а дуьйна, кечам а бина, совгӀат а ло, ахь дика жоп далан луш ду хьуна аьлла. Юха уьш вовшах кхетча, и совгӀат шена даккхархьама, хӀума хаа гӀертар ю и зуда цига яле, хӀума Ӏамо гӀертар ю и йоӀ елахь а, йоккха зуда елахь а. Самукъадер ду церан. Ахь деллачу совгӀатах доккха самукъа хир ду царна, дагахь лаьттар ду царна, ахь шайн бала а кхаьчча, шайна дина хьехар, шаьш сел дахар, шайн бӀаьргаш беллар. Иштта божарий шаьш болччохь деш стаг карор ву царна, воккханиг веза воккханиг, жиманиг веза жиманиг, и шайца хаза охьа а хаа вай, и той деш волчу стаг вала а вай царна, хьалхе дуьйна кечам а бай. Царна хьехам а байта, хеттарш а дайта, царна бусалба дин мел хаьа, церан бала мел бу, церан проблемаш хӀун ю, доьзал муха бу церан, бахалой уьш, лелалой уьш, Къуръан хаьий царна, маьждиге бахар муха ду церан, ламаз жамаӀатехь дар муха ду церан, хеттарш а де бусалба динах царна хӀума хаьий хьажа, ислам хӀун ду, ийман хӀун ду, ихьсан хӀун ду, закат муха дала деза, ламаз муха дан деза, марха муха кхаба деза, хьаьжцӀа вахар хӀун ду, цунах хӀуманаш хаьий шуна? Хууш верг а хир ву царна юкъахь, ца хуург а хир ву, хаа лууш верг а хир ву. Хиъчунна вай ма-аллара совгӀат ло жимма, самукъадала хӀума. Цунна дагахь лаьтта долу хӀума гӀо де цунна ас тӀехь. Уггар лахара къолам белла а, хӀа, язъе хӀара къолам бу хьуна, ручка ю хьуна алий. Иштта вай и белхаш бича, и къахьегча, вай доьзалш дика кхуьур бу, царна дӀабахханчу хезаш дерг, гуш дерг, лелош дерг диканиг а хир ду, и бен хьаэца хир а дац. Вай зударшна а хир дац, вай божаршна а хир дац. Вай дешна нах къахьегнарш а хир бу, зударий белахь а, божарий белахь а. Бусалба дин бала кхаьчнарш а хир бу, нах Ӏамийнарш а хир бу. Ӏилма Ӏамадар ду иза. Тайп-тайпана ду и Ӏамадар, классе охьахиъна Ӏамадар а ду, институтехь Ӏамадар а ду, иштта меттигашкахь кхайкхадар, Ӏамадар, довзийтар а ду. И массо а агӀо бусалба наха цунах пайда эца беза, ша кхаьчна-кхаьчначу меттехь, шена хууш долу диканиг нахана довзийта, вониг ма довзийта, забарш ма е, анекдоташ ма дийца, бусалба дин бахьана долуш, бусалба динан хьокъехь а забарш ма е, анекдоташ ма дийца, Делан хьокъехь ма дийца, Къуръанан хьокъехь ма дийца, пайхамаран хьокъехь ма дийца, хьадисийн хьокъехь ма дийца, дикачу нехан хьокъехь ма дийца, цаьргара диканиг бен ца даьлла, уьш Делан дика леш хила гӀиртина, вай гӀорта уьш санна. Цара уьш лелош хиллера бохуш, вайна уьш хаарх пайда бац, изза вай лелош ца хилча. Изза вай лелош ца хилча. Шен аьтто болчо, шен хьуьнар долчо бусалба дин Ӏамаде дезаш ву. Цига вахале я говзалла Ӏамае, я цӀа веача говзалла Ӏамае шен дуьне лаха, шена ризкъ даккха, шен доьзал кхаба. Ткъа бусалба дин гал ца вала а ша, нахана диканиг хьеха а, нахана шегара масал гайта а, оцунна Ӏамаде, дӀаӀамор дуьхьий а, нах серлонга баха а, цаьрга бӀаьрг беллийта а, ткъа говзалла шен дуьненан аьттонна хьанал новкъа болх бан, нах белха ца бан, зулам ца дан, ка ца тоха, дика ду цунна хиъча бусалба дин, цо ларвийр ву и. ТӀаккха говзалла а Ӏамаяй, бусалба нахана оцу говзаллица пайда а бе. Хьан ният цӀена хилча, хьо хӀуъа болх беш велахь а, бусалба нахана кхунах пайда хир бац те, гӀо хир дац те аьлла ахь болх беш хилча, иза ахь бусалба дин Ӏамош санна, бусалба дин кхайкхош санна, Дала хьуна ял лур ю, хӀунда аьлча хьан ният, и бусалба дин Ӏамош санна, оцу балхахула а, хьайн говзаллехула а нахана пайда бар долу дела. Хьан ният пайда бар ду. Ахь бусалба дин Ӏамош царна пайда бичий а, дуьненан агӀор хьанал новкъа ахь пайда бичий а, и шиъ хьуна ял хуьлуш ду цхьатерра. Иштта хӀуманаш ду, бусалба вежарий, бусалба йижарий. Вай элира, и нанас хьоьгуш долу къа дукха ду дас хьоьгуш долчул, дас хьоьгуш дерг кӀезиг дацахь а, Дала нана къастийна. «ووصينا الإنسان بوالديه», аьлла Дала. Лукъман сурат тӀехь ду иза, Лукъман сурат тӀехь ду и. Сурат 31-гӀа сурат ду Къуръан тӀехь, аят 14-гӀа ду. «ووصينا الإنسان بوالديه», шен ден-нанна дика хиларца оха адаме боху Дала, адаме. Муьлххачу адаме оха дина весет ду. Весет дина бохург хӀун ду? Омра дина бохург ду-кх, цаьршинна дика хила аьлла. Вай ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа шена ял хилийта, дика хӀума а дина, ша ял яккха агӀо дӀайолу стаг дӀакхелхча. Ткъа кхо хӀума ду, бусалба стаг дӀакхелхча, стаг велахь, зуда елахь, и хӀуманаш дича, цунна тӀехь ял хир йолуш, ял йогӀур йолуш. Ша дина дацахь, цо весет дина дела. Весет дина бохург, де аьлла омра дина шена тӀаьхьа висинчу стаге, верасе, я весавинчу стаге. Дуьххьарлерниг хӀун ду аьлча, оцу кханнах صدقة جارية, лелаш долу сагӀа а ду, лелаш долу сагӀа. Лелаш долу сагӀа бохург ца хедаш долу сагӀа, деха лаьтташ долу сагӀа ду. Масала, вай яа хӀума яийча, йиъ яьлча чекхдолу. Ткъа чекх ца долуш доккхуш сагӀанаш а ду. Еххачу заманчохь хьуна мела хир долуш хӀуманаш а ду. Царах صدقة جارية, лелаш долу сагӀа, ца хедаш долу сагӀа аьлла цӀе тиллина. И хӀун ду? ТӀай тиллина ахь бусалба нахана тӀай доцучу меттехь, масала, я туьллуш дакъа лаьцна ахь. Аса тӀехула лелаш бусалба нах мел бу, цунах пайда оьцуш мел бу, и тӀай ца духуш, бӀешаре далахь а, хьо веллачул тӀаьхьа хьуна даим ял хир ю цуьнан. Я маьждиг доьхна ахь жима, хьайн аьтто хиларе терра, я доккханиг доьхна, я духуш дакъа лаьцна ахь, юкъе ахча диллина ахьа, Делан цӀа ду и. И маьждиг дийна мел ду, и эзар шаре далахь а, наха уьш чохь бусалба наха, Дела цхьаъ вечу наха, жамаӀатехь ламаз а деш, уьш чохь хьехам а беш, рузба а деш, бусалба нах кхета а беш, кхиа а беш, хан йоккхуш мел бу, хьуна Дела вицлуш вац, Дала хьуна ял латтор ю, ахь цигахь лаьцна долу дакъа бахьана долуш, хьо дийна волуш ахь и ца динехь а, веллачул тӀаьхьа ахь де аьлла весет дина дела. Иштта я стом боьхна ахь, и стом латийна ахь, весет дина и нахана, баийта и стом, дӀало, дӀабекха аьлла. Я хи далийна ахь хи доцчохь, я некъ тобина ахь, я ойла хьашада веача чохь, буьйса яккхийта чохь ламаз дан, хийрачу нахе я бевзачу нах ца хилча цига ца гӀертийта, цӀа дина ахь, хьеша цӀа аьлла, вай тахана гостиница олуш йолу, я шима дина аш шимме, цхьаьна дан гӀора а ца кхаьчча. И цӀа дийна мел ду, бусалба нах уьш чу боьлхуш мел бу, цуьнан дола деш цхьа стаг хила веза, уьш чу хьашт доцург ца леладайта а, хьашт доцу нах чу ца кхехьийта а, хьан ниет хиллачу хӀуманна иза оцу агӀор дирзина хилийта, дола деш стаг волуш и цӀа доьгӀчи, бусалба наха цунах пайда оьцуш мел бу оцу стагана ял хир ю. Иштта кхин-кхин а ду и хӀуманаш, я доьшуш болчу мутаӀеламашна жайнаш эцна ахь, я къоламаш эцна ахь, я тетрадаш эцна ахь. И жайнаш мел ду, уьш доьшуш мел ду наха, хӀорш дӀабохча вукхара а, тӀаьхьабогӀучара а, цунах пайда оьцуш мел бу, я Къуръан иштта воккхо дина охьадиллина ахь, хьуна цкъа а ял оьшур яц царах. И Ӏамош болу нах дуьнен чохь мел бу, юха цара кхидӀа Ӏамийнехь, оцара пайда беш мел бу, хӀунда аьлча долийнарг хьо волу дела, хьуна и гӀуллакх мел дахделча а ял хир ю, хьалхара чкъурера, шолгӀа чкъурера, кхоалгӀа чкъурера, къематде даллалц. Иза доккха хӀума ду. Тахана вайн Ӏеламнаха бина болу боккха дика болх, цара яздина долу жайнаш, цара ца яздинехьара, вайна уьш хуур а дацара, цара бусалба динна бина пайда, бина бусалбанех аьтто а, царна, цара уьш Делан дуьхьа дина, уьш цӀена нах а хилла, дика нах а хилла, Дала царна къематде даллалц, бусалба наха церан жайнех пайда оьцуш, церан Ӏилманаш хьаоьцуш, Ӏамош мел бу, царна ял лур ю, АллахӀ воцчунна и мел ю ца хууш дуккха а. И ду, стаг дӀакхелхчи, дӀакхалхале, цо весет дичи, цунна пайде долчу кхаа хӀуманах цхьаъ. Юха кхин цхьаъ ду: «وولد صالح يدعو له», шен дена-нанна доӀа деш волу, Далла муьтӀахь а волуш волу дика доьзалхо а ву. Цара и дика кхиийна дела, и шен да-нана делча царна ша доӀа дан дезий хууш, и волу дела, цара Ӏамадар бахьана долуш, цо мел деш долу доӀа, и доӀа бахьана долуш, Дала оцу доӀанна жоп луш, оцу дена-нанна ял лур ю. Цо къинхетам бар дехьа, къинхетам бийр бу Дала царах, цо гечдар дехьа, гечдийр ду цунна, царна. Цо къинтӀера валалахь дела, сан дена-нанна бахь, Дела къинтӀера вер ву царна. Церан каш нуьре делахь, я АллахӀ, бохуш цо дехьа, каш нуьре дийр ду цуьнан. Кхин йолу Ӏамалш, цо ламаз дичи а оцу доьзалхочо, Къуръан дешчи а, и хьаьжцӀа вахчи а, цо закат даьккхичи а, цо сагӀа делчи а, цо мел дина долу дика хӀума, Дала де бохуш долчу дика хӀуманна, оцу доьзалхочунна санна ял дена а, нанна а лур ю Дала, доьзалхочунна эша а ца еш. ХӀунда иза и шиъ бахьана долуш дуьнен тӀе ваьлла дела, цаьршинна меже ю и дуьнен тӀе йисина. Цундела цо мел деш долу дика хӀума Делан къинхетамца оцу дена-нанна дӀадуьллуш ду, дӀаяздеш ду. Къематдийнахь гучудер ду оцу дена-нанна шаьшшимма ца дина долу дика шайн тептар тӀехь яздина. Я АллахӀ, хӀорш оха дина ма дац, хӀорш тхуна мичара девлла аьлла цара хаьттича, Дала эр ду боху цаьрга, Джалла Джалалуху: шул тӀаьхьа аша дика кхиа а вина, витина, со цхьаъ веш, соьца накъост а ца веш, суна муьтӀахь а волуш, шуна дика а волуш доьзалхо вара, цо йина Ӏамал ю аша шуна, цунна санна шуна а язйина. Цо динчу доӀанийн жоп ду аша шуна делла оцу тӀехь. Цундела оццура яьлла шуна и ял, и дика болх, эр ду боху Дала. Иза вайна боккха а бу. Къематдийнахь вайна чемхалг совдер дац дика хӀуманна. Чемхалг вайша терза, даздан дезар ду вайна. Ши ракаӀат цхьа ламаз совдер дац вайна. Духьа ламаз хилла и, я перз ламазашна хьалха, тӀаьхьа деш долу суннат ламаз хилла и, я Ӏуьйкъунна деш тахӀаджуд ламаз хилийла и. Цхьа ракаӀат совдер дац вайна, иза тӀеоьшур ду вайна. И делара сан хӀинца, и делахьара диканийн терза, диканаш узуш долу терза совдалара сан. Ялсамане гӀур вара со маьрша, аьлла хеташ хир ву стаг, цхьа ракаӀат тӀеделахьара аьлла. Цундела даим вайга деш Дала омра а ду, пайхамар хьадисашкахь даьхкина а ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «كثرة السجود», сужуд дукха де. Ялсамане ваха лаьий хьуна? Сужуд дукха де. Сужуд дукха дича, ламаз дукха до. Сужуд ламазехь бен ца хуьлу. Ламазаш дукха де боху маьӀна ду цуьнан. Къуръан дукха деша, суннат марханаш кхаба, перзаниг кхаьбначул тӀаьхьа. Пайхамар хастийнарг уггар дика марха ду аьлларг Дауд марха ду, Ӏалайхиссалам. Цо дедда юкъа кхобуш хилла. ХӀора дийнахь марха кхабар хас ца дина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дедда юкъа кхабар дика ду шуна, иза Дауд марха ду аьлла цо. Раджаб баттахь бега марха кхобуш дац пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммато Рамзан бархӀ бен дег кхобуш дац, дукхах дег кхаба а мега, дедда юкъа кхаьбча ах кхабар хуьлу и, шина дийнахь кхобуш кхаа дийнахь, аьлча кхоалгӀачу дийнахь доццуш кхаба а мега, тӀаккха дукхах дерш кхаьббарг хуьлу и. ШаӀбан баттахь иштта дедда юкъа кхобур ду, я шина дийнахь кхобуш, кхоалгӀа дийнахь доццуш кхобур ду, берриг марха кхаба гӀертар вац, вай пайхамарал тола гӀертар дац, вай гӀиртчий вай цул тоьлур дац, дуьззина марха цо ца кхаьбна, Рамзан бутт боцург, я кхаба а ца аьлла, я суннат ду а ца аьлла. Мухьаррам баттахь дукха марханаш кхобуш хилла цо, ал-Мухьаррам олуш болу, бусалба нехан шеран хьалхара бутт бу иза. Раджаб баттахь иштта, ШаӀбан баттахь иштта дукхах долу марханаш кхобуш хилла цо, дег кхобуш ца хилла цо. Даудан марханаш хаста а дина цо. Цундела оцу доьзалх вайна пайда бер болуш бу, вай уьш кхиийча, вай уьш кхетийча, уьш Далла хьалха муьтӀахь хила безий, цул тӀаьхьа ден-ненан муьтӀахь хила безий, вай кегий болуш дуьйна Ӏамийча, кийрахь болуш дуьйна Деле дехча, Закарияс ма-деххара, вай ма-дийццара: «رب هب لي من الصالحين», дикачех лолахь суна доьзалхо, баьхна цо. Иштта Дала боху: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Цхьана къираатехь «إحسانا» аьлла а ду. Оха дега-нене весет дина, вай ма-аллара, омра дина бохург ду иза, дика хила, цаьршинна муьтӀахь хила аьлла. Эццахь ден-ненан дика хила аьлла, нана тӀаккха къастош ша йийцина Дала оцу аятехь: «حملته أمه كرها», цуьнан нанас иза кийрахь, цунах а хилла, лелийна хьуна, шена хала долуш шен. Доьзалхочух нана хилча, и доьзалхочух воцуш санна паргӀат ма яц и. Масала, еза хӀума айа йиш яц цуьнан, еда йиш яц цуьнан, кӀо а, чамзий, тезий, къаьхьий хӀума яа шена езахь а, цуьнан чоме хьажа йиш яц цуьнан, кийрахь волчу хьуна, я кийрахь йолчу хьуна, цунах бохам баларна кхоьруш. «ووضعته كرها», иштта ницкъ хуьлуш, хала а долуш, юха хьо дуьнен тӀе а ваьккхина цо и доьзалхо. «على مشقة» боху маьӀна ду цуьнан, «كرها» бохучун, шинхьа а. Шена хало йолуш хьо кийрахь лела а вина, хьоьх йолуш лелла и, юха хьо дуьнен тӀе а ваьккхина цо шена хала а долуш, яларна кхерам болуш, яларна, йисанна юккъехь йолуш, йоккха киртиг цунна тӀе хӀуттуш йолуш, диса ма де. «وحمله وفصاله 30 شهرا». Хьо кийрахь лелош хьоьх йолчу хенахь, хилла ца Ӏа хьуна цунна и хало. Хьо вечу хенахь, хьо дуьнен тӀе волучу хенахь шена яларна кхерам болуш йолчу хенахь хилла ца Ӏа хьуна цунна и хало. «وحمله وفصاله 30 شهرا». Хьо кийрахь лелаварра, хьо векхачуьра ваккхарра, 30 баттахь лелийна хьуна цо. Айхьа ойла елахь, кӀирнах, шина кӀирнах ца Ӏийна, эха шарахь ца Ӏийна, хьо кийрахь лелавар, хьо воккхавар вовшахтоьхчи, 30 баттахь лелийна хьуна цо и хало. Кийрахь волуш хало хилла цунна, дуьнен тӀе волуш хало хилла цунна, юха хьо дуьнен тӀе ваьлча, юха хьо шина шарахь вакха а вина цо. Хьо шина шарахь вакха а вина, Ӏийчахьана йолуш яц и, хьо-м цӀанван а везий, вузо а везий, тӀера бедар хийца еза, цӀенниг тӀеюха еза, тишниг йитта еза, хьан ага лело деза, хьуна хеха Ӏа еза, наб яйа еза, тӀаккха а хӀуъу яа йиш яц цунна. Цо цхьа ца товш ерг шена а, де хьуна и йиъча ца товш йолу хӀума йиъча, зене яларна кхоьруш, яамнаш хержина цо, дилха дилла ца гӀиртина и. 30 бутт баьккхина цо хьо кийрахь волуш а, шина шарахь хьо вакхош, тӀаккха уггар лахара ялх баттахь цуьнан кийрахь Ӏийна хьо. Уггар лахарниг ялх бутт бу, цул лакхарниг исс бутт бу, шина шарахь хьо вакхийна цо, кийрахь лелаварал совнах. Хьуна тахана нанна юххе вахана, я дена юххе вахана, юххе а ваьлла, цаьрца базар ваха а ца лаьа, машен яцахь, масала. Я хьо царна юххехь гайта а ца лаьа хьуна, къена бу хӀорш. Къона болуш санна хаза бац хӀорш, тишбелла хӀорш. ХӀокхарна юххехь со гойтур вац ас, я царна хӀокхарна гӀо деш, я хӀокхара сан пхьарс лаьцна, я сан белш лаьцна, я суна тӀетевжина хӀорш боьлхуш, бохуш, гойтур бац ас нахана, суна тӀе хӀунда таьӀаш бу хӀорш, ас хӀунда лелош бу хӀорш. Шаьш лела беза хӀорш боху ойла а йолуш, царах къаьсташ хила а тарло доьзалхо, къаьхкаш хила а тарло. Диса ма де, вай хьоме бусулба ваша, вай хьоме бусулба йиша, цо-м хьо уггар лахара ялх баттахь кийрахь лелийний, шех воцуш, ара тӀекхетта хӀума санна, Ӏеламнаха нанас хьегна къа дукха ду боху дас хьегначул. Дас лелийна хьо букъехь, ну, шен хӀума ю цо лелийнарг, тӀекхетта хӀума яц, ара чу еана хӀума яц. А нанас доьзалхо кийрахь лелавар шех хӀума яц и, цунах хӀума яц и, дуьнен тӀе яла езаш, цунах дӀакъаста езаш хӀума ю и, еза хӀума ю и, тӀаьхьа-тӀаьхьа йоккха хуьлуш хӀума ю и. Дас хьо букъехь лелавар, нанас хьо кийрахь леладар цхьаъ дац. Бос байна хилла цуьнан, вай лакхахь ма-дийццара. Шена ма-тов дӀайижа йиш яц цуьнан, шена ма-тов охьахаа йиш яц цуьнан, шена луург кхалла яа йиш яц цуьнан, чам баккха йиш яц цуьнан, хала хетийта йиш яц цунна, еза хӀума ойур яц цо, ткъа цо хьуна зен дан кхоьруш ду цо и деш дерг. Цунна хӀумма а ца хила там бу. Хьуна тахана хьайн ден-нанна юххе а ваьлла, цаьршинна накъост а хилла, уьш лело а ца лаьа, царна накъост хила а ца лаьа, уьш хьайна тӀетовжа а ца лаьа, церан куьг лаца а ца лаьа. Цо хьо кийрахь ялх баттахь лелийча уггар лахара, хьуна базара цӀа валлалц я туьканара цӀа валлалц, я цхьанхьа хьан дена ваха лиъчу метте, я нанна ваха лиъчу метте уьш дӀа а бига, хьан валлалц уьш хьайна юххехь хила а, царна Ӏаса а хилла кӀел хӀотта а эхь хӀунда хеташ ду? И шиъ да ца лой ма хиъ, цаьршинна да хала дуй ма хиъ. Цаьрга хьайга пхьарс лацийта аьлча, я ког лацийта аьлча, я белш тӀе куьг диллийта аьлча, я куьг хьалацийта аьлча, хӀан-хӀа, куьг лоцур дац, белш тӀе куьг дуьллур дац, ас гий эккхийна вуьгур ву хьо, я гий эккхийна вуьгур ю хьо алий, цаьршинна хьалха охьа а таьӀий, хьайн нана а, хьайн да гий доллий, дӀагӀо хьо вахалуччул. Цигахь цхьана пхи минотехь са а даьӀий, юха а тӀаьхье е айхьа долийначу дикачу гӀуллакхана. Нагахь санна оцунах нах белахь, я кхардахь, царна эхье хӀума хетахь, и хӀумма доцу хӀума ду, и ца кхеташ болу нах бу и дуьйцуш берш, и лелош берш. Ахь деш дерг Далла хьалха Ӏибадат ду. Хьо Далла Ӏибадат деш ву. Геначу махкара шен нана гий йоьллина, хьажий цӀа веана, тускар чу а йоьллина, чу а хаийна, стаг ма вийцира вай. Со сайн ненан хьакъ кхочушдина ваьлла хир вуй, цуьнга оццул хала хьаж дайтина ас, беха некъ бина ас гӀаш, аьлча, бац, цунна хьо ван герга вахча, вар дуьйцуш а дац, вар вичу хенахь хуьлуш йолу хало юьйцуш яц, хьо хила герга вахча, хьо цуьнан кийрахь воккха хилла мел волавели, цунна лелхаш долу лазарш цхьана лазаре а ца кхочу ахь цунна динарг. Ма аьлла Ӏумар кӀанта Ӏабдуллахь, Дела реза хилийла царна. Цундела эхь ма хета, да гий волла а эхь ма хета, нана гий йолла а эхь ма хета. Наха эхь ду бохург эхь дац, и Дала эхь ду ца бахахь, я пайхамар эхье ду ца бахахь, бусалба дино иза эхье ду, ма де ца бахахь, нахана хетарг эхье дац, нах кхеташ бац, нах хууш бац. Шайна ца хаьий а ца хаьа оцу нахана и ду кхин доьхнарг. Хьайн ден-ненан дола дар хуьлу цунах, дика хилар хуьлу цунах. Доьзалхочун эхь ма дац, ден-ненан дика хуьлуш, цо ша мел сийсаз вичий цаьршинна хьалха, муххале а иза Далла гергахь айа валар ду и, хьалавалар ду и, дарж хилар ду и, дарж даккхар ду и. ТӀаккха вай цигахь дицдан ца деза пайхамара аьлла долу дош, Ӏалайхиссалату вассалам: «رضا الله في رضا الوالدين», ден-ненан дика хилча, ден-ненан реза дича, АллахӀ реза хуьлуш ву, «وسخط الله في سخط الوالدين», АллахӀ оьгӀазвоьдуш ву да-нана оьгӀаздахча аьлла. Эццахь дагада деза вайна. Дала Къуръан тӀехь кхин а боху, иза дийцина, иншааллахӀ, доьрзуьйтур ду вай иза: «ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا». Ден-ненан дика хила аьлла весет а дина, омра а дина оха ден-ненан. «ووصينا الإنسان», адаме весет дина оха, «بوالديه حسنا» аьлла дийшира вай, ден-ненан дика хила аьлла. ТӀаккха: «أن اشكر لي ولوالديك، أن اشكر لي ولوالديك». Суна а шукур де, хьайн дена-нанна а шукур де, аьлла весет дина оха, боху Дала. АллахӀана шукур дан дезаш ду вай, АллахӀ санна вайна вай лакхахь хьеха ма-дарра, диканиг дина, дика болх бина цхьа а вац, дика болх бинчунна диканиг бен дуьхьал деш ца хуьлу, вониг дуьхьал дича и сонталла ю, гӀиллакх дацар ду, оьзда вацар ду, цундела Дала Шена вайгара шукур догӀу дела, Дала вайна дика дина дела, ас шуна дика дина, аша суна цунна дуьхьал шукур де бахарх, иза эхье а дац, сакхте а дац Деле, Дала и бохуш хилча. Дела вай Эла ву, Цуьнан вайга Шена луъург ала йиш ю, омра дан йиш ю, дехка йиш ю, хӀара ма делаш аьлла. Цундела Дала весет дина оха: «أن اشكر لي ولوالديك». Суна шукур де, Хьайн дена-нанна шукур де аьлла. Дела дика вайна дина волу дела, цунна шукур догӀу вайгара, цундела Дала вайга де боху, иза Деле ахь нийса ца баха ала йиш яц вай, и сакхт ду ала йиш яц вай. Хьайн дена-нанна дика де боху Дала. Иза сакхте дац дена-нанна дика де, шукур де. ХӀунда АллахӀал тӀаьхьа вай ма-аллара, дас-нанас вайна бинчул дика болх бина цхьа а вац. И шиъ бахьана долуш вай дуьнен тӀе девлла, цундела вай делла дӀадовллалц оцу дена-нанна декхарийлахь ду вай. Мел вай дика хила гӀоьрчи, мел муьтӀахь хуьлчи, царна декхарийла хилар вайна тӀера хила дезаш хилар дӀа а ца долуш, дай а ца луш. Цара динчуьнга хьаьжча, цара динарг доккха долу дела. Ӏуяйна бохуш волу цхьана стеган кӀант хилла Суфьян бохуш. ХӀокху аятан хьокъехь цо аьлла, иза асхьабаш дагабогӀучу нахах стаг хила а тарло, вайна билггал ца хаьа цуьнан сират. Я и асхьабаш дагабогӀуш болу нах дагабогӀучу Ӏеламнахах ву ца хаьа вайна. Ну, цуьнан цӀе Суфьян ибн Ӏуяйна ву и. Тафсир тӀехь вуьйцуш ву иза. Цо аьлла-кх оцу аятан хьокъехь: АллахӀа суна шукур де боху, и аьлла ас шоьга весет дина, хьайн дена-нанна шукур де боху, ма доккха хӀума ду и. АллахӀана шукур дина вер вуй те? ТӀаккха дена-нанна шукур дина вер вуй те? И шукур муха дан деза? Ма доккха декхар ду иза аьлла вайна хетчи, оцу Суфьян ибн Ӏуяйна бохучо аьлла оцу аятан хьокъехь: «من صلى الصلوات الخمس», пхи ламаз деш волу стаг, жамаӀатехь дича гуттар а дика ду, маьждиге а гӀон дича гуттар а дика ду жамаӀатехь. Делан цӀа ду и, цигахь динарг санна хуьлийла дац кхечахьа дина ламаз. И пхи ламаз деш волу стаг, «فقد شكر الله تعالى», АллахӀа шена де бохуш долу шукра дина цо. И кхочушдина, и декхар чекхдаьккхина цо. Далла шукур деш ву пхи ламаз деш волу стаг. ТӀаккха Дала бехке вийр вац ахь суна шукур ца дира аьлла, и пхи ламаз тоьуш ду аьлла цо, Далла шукур динарг хила. ТӀаккха дена-нанна хӀун до? Царна шукур муха дан деза? АллахӀана шукур дар-м Дала вай атта довлуьйтуш ду, шена пхи ламаз дичахьана шукур динарш ду шу, аьлла, и маьӀна дина оцу Суфьян ибн Ӏуяйна бохучо. «ومن دعا للوالدين في أدبار الصلوات الخمس», пхи ламаз дина ваьлча, цул тӀаьхьа, и ламаз чекхдаьлча, дена-нанна доӀа деш волу стаг, зуда а, башхалла дац, «فقد شكر للوالدين», оцо дена-нанна шукур дина, декъа доӀа дича. Я АллахӀ, ламаз дина ваьлча тесбехь а доккху, 33-зза СубхьаналлахӀ олу, 33-зза АлхьамдулиллахӀ олу, 33-зза АллахӀу акбар олу, Аятул-Курси доьшу, Къул хӀуваллахӀу ахьад доьшу, ламазе хьаьжжина ахь деш дерг муьлхарг ду хьаьжжина, пайхамар лелийна суннаташ ду уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. Къул аӀузу бираббил фалакъ доьшу, Къул аӀузу бираббин-нас доьшу. МаьркӀажа ламазехь салам ма-делла уьттазза: «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамд, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», олу. Ӏуьйра ламазехь тесбехь дина ваьлча тӀаьхьарниг чекхдолуш олу уьттазза изза: «Ла илахӀа иллаллахӀ, вахьдахӀу ла шарика лахӀ, лахӀул мулку ва лахӀул хьамд, ва хӀува Ӏала кулли шайъин къадир», олий. Иштта дуккха а хӀуманаш ду пайхамара лелош хилла, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, ламаз дина ваьлча. Эцу меттехь ламаз дина ваьлча, пхи ламаз ду уьш, пхи ламазал тӀаьхьа стаг, уьш дина ваьлча, доӀа дича дена-нанна, гечдар доьхуш, къинхетам бар доьхуш, къинтӀера валар доьхуш, кхин дуккха а хӀуманаш ду-кх дена-нанна деха, цаьршинна могушалла а йоьхуш, эхартахь тхо а шу ялсамане дахийта а олуш, ялсаманехь цхьаьна тоха а олуш, доьзалхочо доӀа дича, «فقد شكر للوالدين», оцу доьзалхочо Дала де бохуш долу шен дена-нанна шукур а дина цо. Вели и. Шукур дарчу декхарх хьалха вели и. И Делан омра кхочушдина цо. «أن اشكر لي ولوالديك» бохуш дерг. ХӀара вай дуьххьара дуьйлалуш элира, хала тема а ю, еха а ю, кхунна хьокъехь дийца дуккха а кхин хӀуманаш а ду. Уьш дерг дага а ца догӀу, хӀума дицдалар а ду, воккха хилар а ду. Дала хӀокхунах вай кхачо а йина севцча, кхунах пайда эцчех, кхунах кхеттачех, хӀара лело ша тавфикъ деллачех, шена шукур динчех, шен дена-нанна шукур динчех а дойла вай, Дала дуьне, эхарт декъал а дойла вай, вай дуьнен чуьра дӀадовлуш тӀаьхьара къамел, тӀаьхьара къамел ла илахӀа иллаллахӀ дойла вай, вай ялсамани чу дахийтархьама. Вай ялсаманехь дерг цхьаьна а тоьхна Дала гулдо вай, цигахь вовшашка Дала марзо а эцийта войла вайга. АллахӀан муьтӀахь хиллачеха а хила ма-деззара, ден-ненан хила ма-деззара дика а, муьтӀахь хиллачеха а дойла вай. Дала массо а дикачу хӀуманна тӀехь аьтту а бойла вай. Ша реза волчу некъа тӀера дӀа а ма довлийта войла вай Дала. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.